nonya bachanyete babaganyete banyetoyo mogonjoka bakulere mono baeberege na babere kabara mwegene tolia bagosira wenya bagokwa Yesu monyamabera batorie tatumia obakuna kwegwa bonene nande tukubaka na gukobonene nande biya muno kiagera kwa biro muya story watubwereire chume yemo ya ita nande yende yachaka ayenta atubakuna kwegwa bonene biya muno kiagera nande gwatoire libageri ngo chikorigere tramariko marika machenu nege lesson yao bunego chikoto seme se chume Yesu bakwe nande tukwarigania nyare kona yo munyakirogo na tugwansa mbaka tunyare gutabukie kya tosere tugente turumano Yesu Kristo mutori ito amen pancho bategerani biya mono ase engaki ya bene nyasanya ari gutubwera agatwari bagerie nyare egera tunyare gusanga ase lesson ye chumeye abanchwa lesson ye chumeye nko kwanere kare na kwegeria aborokigwa ensementangani kwegeria aborokigwa ng'oyo Kristo akarekorokia aborokigwa baye amarokigwa aya ngochiko yari gitore nekerenge kenene kiechumeye na kiekyo amarokigwa kwegeria aborokigwa ensementangani kebungo gochigotora abancho abategereri gekare ese gitabu kia Marko 5:3 kebungo 34 getarachi gosomwa ninche oyo ino Damarisi achoki nko barigania amonde tukare no mwalimu wito mwalimu Rose nabariganiri asu amegeria biya mono naini mwariganigo nyasaye tiganyare gotosesenia nanda nyare gototumeka buya ase okoreta ringaniri nande munyare korinyora nainwe Yesu anyare kobaigorera egere twensi tunyare konyora tukorwana kende tugotaburi kende Yesu itomuya tiganyare goturara ekebungeke gegoteba iga akarangeria omuganda naborokigwa baye akabatebia oyo origeti gontunyana tiga ekanera omonyene etweka omusaraba oye antunyane abanchwa ekina kekebungo gotugotora amo nebibungo binde binge birese egetabu eke kia Marko nyamoinyorete lesson yaito gerengete egetabu kia Marko ane gochikorio etore Marko na Matayo nere ime na Luka ebibungo ne binge aki Yesu ito tiganyare gotora omwalimu tanga ogochaka muna tukari gochaka ese chume kare tokorigereria ndoche ng'a twarure Mariko mpaka twaikire Mariko isana isato no nero bono tokagendererete naende aige egento toroche Yesu akare kwegeria aborokigwa baye naende mono akare kobegeria igoro ya obokristo bwaye bemanye barabu ning'o naende bamanye ng'oyo okobegeria ere ning'o egento kemoretete ense eye nkere kieke tomagotebi ng'a ekero na kobasomiga naende ebikone ebiago na gokora igo bikare koborokia gochia ensemo eyemo kobainyoria ng'a koborokia na kobegeria ng'a oyo bare nere omotori nonye toroche koromanya buna bakoira chingaki gocha komomanya ng'ere ning'o lakini ntoroche buna tokoinyoriwa ng'a igo batagete bamanye ng'a oyo bare nere Yesu naende nere omotori na omwana o Nyasaye naende ere omonyene ning'o naende ere omonyene Nyasaye naende ekero tokorigeria twarora ng'a ekero ere omonyene atagete bamanye obegeiri bamanyire ng'a ere na omotori naende iga agatagete bamanye ng'a omotori ekero achire nkiarengete gokora nkiachete gokora egasi yaye nereri eye kiagera riria omanyete ebegenete ebarenge ase egesibo kia ng'o kia abarumi ebatagete basiburu korwa ororo ng'a bono igo bamaete omonto okorokwa omotori ogocha na okobatori korwa ase ki ase egesibo ekio mbainyoreti ng'a na abanyabibe bare ebamaete ng'a na egesibo ekio batagete basiburu korwa lakini Yesu ekero agocha iga atagete bamanye ng'a ere no omotori bwa enchera eng'ao tari Yesu okobarusia ase egesibo kia
kiarumi lakini asoko rusa segisiku kiebibi Amen. ngere no motori bwenjire nga ubwo botori kurwa sebibi ngana ende ngoikara ase ataitaba tenga no ende okubatori okukurwa sebibi tali raisi igo tali omonto akoboka mambia kwana gonga bono iga mwabeire furi yaya igera omanyana goitira obugima obokongu gokwaso omusaraba matene gento kiaragereiri nano omonto gokwora no omonto ochaire omonto otabwati faida ende nabo igo nga Yesu ngobanyoria karenga ogotori okokwaye guhika kwaso omusaraba nane ngobanyoria karenga barabo buna ababwatani baye aboroki gubaye nonya barabumba ryo gutwara ubugima rahisi guburu ubugima obokongo igo ngo batebya karenga ekosi ligori ryokobo omwaroki woye nariro ligoro riri ngaigo bona akariko batayarisha kuro omochaka nabakomwaeri obugima bwaye n'obugima bwabo amina abancho bategera limbia bona soko ko mochaka ogochakiwo kokuya lakini meya totarachi korigereri gochime Kristo nabwate eng'encho engiya kabisa eng'encho gete special ariko nagokora obokoreri obwaye korwa ase omonto kore case by case omonto okorwa ari gukwaye anene muno mwarimu atoeresa taganeti una no gokobwania kobwania sikoka igabwe agaganeti na gagotigire agotige gonchogete agotige koro omonto otoregete akwarigani kabisa onyare koba koigegete ime ya Kristo igo omna mwarimu atebire na Kristo gocha gosa abarokereri babaye ekera akobegeria igarengete kobaoroki nere ningo ariko bataina igoro yorogendo rwaye orogendo rwaye banyare korora ng'enchende barase konyara kikoyemanya norogendo rwaye ndororioro narenge nokobobania naganeti ababanerie igoro yokobori gukwaye goso igoro y'omusaraba okobabанери igoro y'omusaraba nande nagenderete kobaorokeria amachika bene igoro y'obworokigwa amegerio aya yogokumia onsi niga atigarete gotwara eng'encho nonya ngoika rero iga amoroki gwayo onsi are korokereria aboroki gwaye onsi nabwate eng'encho baka chinga kechiabona koreng'ana buna amoroki gwaye abasegete taboroki gubari 12 emiaka chiribubere yaetire lakini omanyana nere gototo amoroki gwaye naratobwate baka gotosira nawe ntu chinga agotusegeta ntubuna aboroki gwa matukaya rero igo bona abancho banne tari kende kiare gokoru naende kenyare gweta negento gegotosegeta noe nintu buna tore aboroki guba Kristo besenchari eye tomenyete korora buya aria Betsaida eresango mwarimu na omonto narororo otare korora muuko bakomoroka ekebunge gotora Mariko 3 nabo togosoma Mariko 22 nayomeire bagaika Betsaida bakamorentera omonto omuko bakamosorora mokune koigwete bamosororete omwarimu akamoretero naende abakamoreta naende bakomosorora akabwata omokoria okoboko akamoira isiko yagachie kamotwereire amate ase amaiso akabeka amaboko aye igoro asare akamoboria kwarorire gento akarigereria igoro akabora narorire abantu konigo banga buna emete bakogenda erio naende akabeka amaboko aye igoro ase amaiso aye omokorio akarigereria mono akagwena akarore ebinto bionsi buya Yesu akamotebia genda bwo tosoa nonya nagachi koratigera abo twarorera iga oyo Yesu oreteire omonto iga akoretera buna twateba naende abo bakomoretera nabo bakare komosorora ng'aki gaki otagwancha omokuni yani barabu begenete ng'a tagokwana iga abe buya kiagera omaete mbaroro Yesu ari korigeria iga oro okwegenda kwabo iga nkobatetenena bogoriri chambe riao karwa omonto otenena bogoriri chambe orwo lakini oyere ng'a gagatagete akunwe nabo aba bakare komosorora era omanyane tarochi ng'a enidi neroro yogokuno lakini aba bane nabo bakare komosorora which means ngo omonto nabo arabeta toro kwegena
monto nabora abe nayo bwato mochando lakini twegeneti Kristo yo na nero gutori nabo igo lakini abantu baisi kugosena Bible bao banyara korana ugotamiro bwabo Kristo ratubwere nabo igo ngabo naane kanisa nabo ko bora kinyo tarochinga inkiyo korikyo oyo isiko nero rigetia kanga abantu amba kwati faida nene bagwati Yesu ukobweni amen lakini bono twararire ng'omonto yabono nero obwate enidi yokobweni ng'aka kare gocha lakini igakare gokunu Yesu nande twatebire ng'a tandi komogweneri imaiga igakare komosoki isiko ng'a naende kona bara abo omonto isiko otari omoyahudi igakare komosoki isiko yomochi no akare komotwera amate na komokuna nande okomotenga rigereringo araruze omonto nakobwate okwegena okorigeria matanga amatendocha anindocha abantu lakini bangemete gotara igo na gotara emete yamanyerite ng'a n'abantu onyore nk'omouko iyi nandi yatoa egento kende igo tarenge mouko korukare namanyete ng'abantu mbaro omwalimu egesongo gota resto igo meaning resto mete na koiraneri igo kare na akarorire agachaka bomuko akinande Yesu moiraneri nande moiraneri nande twarorire ng'a nande omonto oyo ngokunwa akareria akabere amanya korora kiagarorera abantu lakini bangemete igatakira arora abantu bara abantu bono ngokunwa akareria akabere egera arore buya nande karakunirwa eria akabere nari akoranga bono ororire buya akarora ebinto byonsi buya na Biblia ateba ng'a akarora ebinto byonsi buya ekara akorora buya bono mboro okuniru lakini nkigekogera akare gokunwa eria akabere ng'ano nyara boroki gubayo manyete batarire na Yesu lakini bamanyeti Yesu na bara kwegera egento bakorusio elesoni nererie mpaka neti ogokunu gwa kabere wamanya komanya ng'a Yesu ningo wamanya kobwati omonto bamaite ng'ere ningo kiagera nkoromaega egosingu chibosi ega tuchikorora naende no abu by the way na abu kesi kiya kabere koru 27 verse 27 yiyu mpaka emerongo etatu no toroche naende Yesu akare kubaburi ng'aki akibona numugocha mwate banje ningo tosomango 27 gosanga manta kwale kesi iki oramenta ekine ngotana ng'aki amang'ana akemoika ekera gocha gokuna kabere no moriki agare gotoresa tana chingaki chinde nigo akoire getambe goikerana igo bona amang'ana akemoika korengana nemiroberi ya Kristo onde tayora mochike ekero agako amanyete na ng'achinga kichiaye nchirichi na bekoiraki egetambe gwata omwalimu tosome 27 paka merongo etatu Yesu agasoka amo naboroki gubaye bakagenda ebichie bya Kaisaria Filipi ekero bare nchera akabori aboroki gubaye abantu ningo moroche bakonduka abantu ningo bako bora ng'a nincheng'u bakamoiraneria Yohana omobatisi nabande Elija nabande oyomo ase ababania akababoria na inwe nigo mokobora ng'a inche ningo Petero akamoiraneria aye naye Kristo akabakania tibatebi monto amang'anaye igo naende twararire bona iga naende aboroki gwao mpaka manyeti Yesu ningo igakare kobabori kiagera maete ororire igatagete banyore Yesu ni kurwa ase omonto yabwenije kiagera buna abweni omonto yamokuna kabere igakare gosoka kurwo ekera gosoka na aboroki gwaye nari agwekanjire kobabori ng'aki ine nya abantu bari bacha abantu baisu inu ng'omomanyete ng'aki moigwe tanto bagoteba nonya bacha bagoteba nche ningo ng'aye ya no mobatisi abande bateba ng'aye ne Elija inu rene mwateba nche ningo no Petero mate buna arenge onyambone yanga twamorokia kimbesho ikeono ali bwangu ing'a nari akare komotebi ng'aki aye Kristo ng'aye amanyera nanda ase chifashion chinde chitari mariko chigoteba ng'amateti ng'aye ekoigoriru n'omoika tari yaye lakini mariko tebwati ayu mariko egoteba ng'a buna akwana igo naenda akabatebi mobaise gotebi undi nabwate esababo lakini ekero barororo igatagete bamanye ng'aki bono nche mumanyete naende ase eng'encho batari banto babwanga ase okwegena atagete bamanye ng'aki mbatagete ogokunu gwa kabere ero omanyene natagete abakuna eria kabere ase okobachire Yesu nchinyinge ase obogima bamanye ng'ere ni amina agocha saigo moriki omwalimu ngotoinyoria are na ng'aki noinyorete na nabanto ebirecha bari barenga atakte ebirecha no barenge bwango komanya Kristo igo na igo Petro nero omonto omotang'ani otabwatire nebirecha omanyete na ng'oyo nere masi bare komo igo bono nererese gotoroki na ng'aki nabo toko bamo tosangete amo togoche kanisa amo
lakini ukubwata ring'ana gose chingaki chiane chiokumera na Kristo ememo chiaba ching'ao na atang'ana ondo ocha korumaega igo tobwente twasira no mwalimu etobwente twasirana naende twamanyana twarigereria omonto okwegena kwane kikora abense ndigereri namabera togonjaji ndigereri namabera ndigereri nagaki Kristo omonto oyo ng'aki akwana iga gaki mororera amabera ng'aki nairaneri iga mororera amabera tokobuga buna ninche gokwana omanyete abanto mbare omonwa otabwati control okonyara nankereche okobugana na omonto gaki ng'aki bono nkiakorigia ekanisa mano omonto oyo abwenerete koba ngobweni gwacha amen nyagitari acha buna Yesu agoteba ere tacheti kobweni bari baikiranete egachete ase eng'encho bari bataramomanya amen rigori riokobo omworokigwa otaingori eri omwarimu ne chibesa irenga igori riokobo omworokigwa nane ntwarora korugoraria tiga ngo tusome mariko isana isato 33 mpaka 35 agachaka koborokereria ng'a negwenerete omwana omwanyabanto anyore gochandika ase chinchera chinyinge na kwangwa n'abagaka n'abakwani abanene na aborokia bamariko na goitwa na nyuma ya matuko atato na aboke agakwana amang'ana aya maiso marore Petero akamuira ensemo agachaka komukania Yesu akayonchora akarigereria aborokigu baye agatogonyera Petero akabura ira na nyuma yane Saitani ekiagera tori ase ensemo ya Nyasaye korende nase mwanyabantu ere sango mwalimu naboigo nakie guikera baka Kristo agukuruka saiti ere sango mwalimu twara omate Petero buna twate bari ngo mwango gukwana tati bintu bikogenda ngora naende twararira iga bono omate Yesu igakare kubainyoria atagete bamanye rigori ryokoba omworokigwa twararira iga Yesu ngukwana akare na aborokigu baye naende bona agona kubaire step by step tari kubaminyokia ng'omaite nachite bakangu naende buna ngokubakandwa tari kubaira bwangu aona kubaira ng'ora ngobigeria akare ngobatabia akare omaite omwana omanyabantu igachite igachite gokora buna Mesia kuhikaku nokukukwaye nokobe ase omusaraba naende ekara agokwa ngotinde kwakare lakini nyuma ya matuka atatu naboke yani akaba so plain omaite akaba wasi akobatebi bunere abaneti wasi Petero oyo nando rogoteba ng'aye masi nande ng'aki akare komokora Petero oyo nande kakare kore nakomatebi ng'ayaya naye gotworoki ng'aki nonyo okwane tari ng'a aye masi tariere nomoika omoigorerete agakwana bo lakini ero omanyene egenete ng'a oyo masi ere buna mwanyabantu orochi ng'oyo masi lakini masi wokobarusia ase egesibo kia Barumi nakiakare komogwato koba gokare kumoira ensemo bono amawaita akomoa nabo toche twaena na amawaita atari gokonya no omanyete obwenete wa point akamoira ensemo nena kare komatenga yaya tekonyarikana boyi ayo omotori ochuko kunanda ase omusaraba igo matete genete ng'oyo oyo no omotori ong'enchoki bono gakare komoira ensemo komokani ng'a gokumusaraba gokwa ng'ego mang'ana ake moika taraya understand tarayamanya era amanyete kimwanya bantu ngomoira kare ensemo lakini enchera Yesu akare komukwanera twatebi ng'akomotogonyera lakini twarorire ering'ana eri bagotumia ogotogonyera nche naikira ase ngare korirora ng'a nogokwana with authority nogotwara na echinguru nogokwana echinguru chiria obwate akamoira bono akamanya koba Mesia omonyene akamotebi teko akamokanya akamotebi ayo maito okare korigeri buna mwanyabantu na Saitani oyo okare gokora korigeri buna mwanyabantu ira na maiga ya kiagera obosi bwana kwabeire getango egento kianete tetini gochikogetabuki bona kare tokorigereri omate nonyo okoroka Peter ng'aira na maiga yane Saitani tariere ekare gokwanera kerikere ime yaye kereche kiagotogonyera inaboigo igo bono na boko ba ase obokoreri lakini kerecha nare gati yaye ogona gosareria okwegena kwao gakogania na gokeikere ngaki igerena omana korora Kristo nabwato boremeru omaete igekero Petero agoikana oikira ase ogatara na Kristo obwaro babancho abategereri igatoborani ogatara na Kristo karora makumia
ororire na buri momoro aso munu bo mondo buno Aki. igekera ko banina na chakwe na matuka tataboke ta korigereri chinguru chire ime yogo kuna kubuka kiagerege saka ibore tutana karo yogo kuna ndo buka Endo bona ereri baga kuigena kiagera ororire gakora makumia eng'enche yamo yogo kuoko no kubuka Kristo ikire kubabika borongo baresire nang'aki ese eng'encho yabo nese eng'encho yabo bono Petero yekera igakorrekana nawe Kristo agotogonyera ekereche kiara na indeed omonto oyo gaki ontunyanire egeka uroche bono kerecha ngento kieka akomokorera ta okwegena kwaekere ngaki kore disturb nigo bono ase eng'encho ende na Kristo nonya nogotogonyera ekereche eke igagotoroki nang'aki nabo tokoba tomobwateti Kristo kere ngaki lakini okwegena gwetu kwana koba kokonyora emechando korwa ase seitani egetunwa amo n'omoganda egetunwa amo n'omoganda aiga ngochikoomera tore omomurokore ore ng'aki togoroka egetunwa ama n'omoganda. Mariko kianda ekebungo negetani boka 13 omwalimu Mariko kianda. Ng'aito gosoma twiki. torasoma ng'omogano flow Akabatebi. Ekene nabatebiri. Mbare abantu bande ase aba bateneine aiga bataigwe amakweri goika barore oboruoti bwa Nyasaye bogocha nechinguru. amen Na nyuma asa amatuka 5 narimo Yesu akaira Petero na Yakobo na Yohana ase egetunwa egetambe barabubuka akaunchuka ekieni kiaye asibali chianga chiaye chikamekameka chikaba chindabu mono buno omoroisia wense atanyare gochikora gochikora chibe chindabu bakaorokerwa nericha ama na Musa na barabo ningo barenge gokwana na Yesu. Petero agatebia Yesu omonene mbuye intwe ko baiga tigatokore ebigutu bitato ekemo ekiao ekemo ekia Musa na ekemo ekiericha naki tamanyete ekia gokwana ekiagera babete nomondo ko monene kurende rire rigacha rikababisia eriogi rikarwase rire riria rigateba uyu no omwana one omwanjwa moigwerere. amen mwalimu koratigera abu egetunwa amo n'omoganda okobana kwa Yesu ase Mariko kianda emo ng'a abande bateneine aria nere tibakoigwa amakweri goika barore oboruoti bwa Nyasaye nabo ekebunge kiochaka mbare barakoreki barabe mbakwa mpaka barore oboruoti bwa Nyasaye bogocha nechinguru nigo bagoikerana nyuma ya matuko makeigo ekero akobaira Petero Yakobo amo na Yohana goika ase egetunwa egetambe barabua boka agwo agaonchoka ekieni kiaye ase bare akaba nekieni kiobonene yani na Kristo naborokereti naende amakumi abwo egetunwa agaonchoka akaba nekieni kiobonene yani kia Nyasaye bwoboruoti bwa igoro. Elija amo na Musa korwa aria igoro nigo bagocha na gokwana na Yesu. Luka nigo agoteba ng'a nigo barenge gokwana igoro yoko ng'anya kwa Yesu yani na okogenda kwa Yesu korwa sensei. Igo bono abanchu abategereri egetunwa igama ebikone mbikorekanete naende abairete kando oroche mbarabiaba akaira Petero Yakobo amo na Yohana ekiaba tangete korwa saba baroki 12 ngereki omwalimu Okorora aba mbarenga abangasinini barenga abango naende naroche okwegena omate Kristo nkorigere igento gikong'usa omong'usa omonene Yesu agotwara gocha ase tori buna mwanya banto nokwegena gwaitu naende tiga okwegena gwoka Petero tindochi buna nokwegena mono ndochi Petero nabete eng'encho gete hambo obwana mbore imo yaye bobwate eng'encho sana omate Yesu akare korigereri obwango bw'enkoro yao goita bari akogote. amen igo okoigwerana kiegento ekiya naende ekerongese chingaki echi na Kristo aganeti ase tokare korigereri ntwebe ekerenge kene tobwate nang'aki amorokereri gose esemi are kwaba kwegeria aborokigwa enseme entang'ani eng'encho eyemo omwalimu naende omwalimu oria ogosomia ekerasi namanyete nang'aki oyo noyo abambwango bakobwata gose oyo noyo nimbatuma mbwango bakoigwera
na abana barabu nabakabara ubabikikera igo bona ase ime yekerasi naende birasi rumumbire tobauti koreng'ana okweigwera kwabo goso omong'uso abana bagotwara gochiese ring'ana riri bagotebi mwalimu twararire abo naende buna Elijah bakare gocha na Na Musa Musa, twararire buna Yesu akare gonjoka omaete aiga onjokire otwarire obonene bori bwaye na ria aba batwarire privilege Yes. aba batatu Yes. na batwarire aga privilege gokorora Yesu buna Nyasaye Nyasaye amen bamororire naende bono ense ng'encho yogosinywanga ntoki bagokwana aba bande omaete Yakobo na Ana Yohana na Petero. baringa abasayi Petero n'omogotu wake nero okare bono buna twarorire aye nki bono nkokwana yankwane kende giose ng'omaete buna twakororega totorosie ebigutu bitatu baroserie Elijah oyu bamaete otarengo lakini gento kende naende tokare korora nkobori bakari Yesu waikire korugo barura barure egetumu naende nkobori bakari Yesu ng'aki ng'omaete kare togosoma amariko togotebiwa ng'omonto nakaruka korokwa Elijah ori twarora Ngocha, ogocha bosi bwao Amen. iga bono ogachire nero ori ochire lakini Yesu akabatebia omaete oyu orenge gochonka Elijah ochire kare kiagera oragete gochia ase Yohana omobatisi kiagera Elijah ori gare gocha arosie enchera nebono Yohana omobatisi agachaka moroseria enchera amen ng'aigo twarorire ng'a ekero Yesu akare korigereria nogokwanera abanto abo nakare gokwanera anene mono akare korigereria enkoro yao naende mbwango kiore ase ogoitaberana na koigwa amen amen omwalimu gwakebekire buya nang'aki ogoitaba kwao bwanga ase ring'ana rigogoikera obwango ki obwate ase ogoitaba abanchu tiga toba abagusu tiga tokore chinkoro chiaito chibe chingusu ase okoigwera ring'ana ria Nyasaye ase okweyarigania ase koba muna abana abake ngose Yesu agoteba oboruoti bwa igoro bobwaba oyo oraboikere noyo orekeiye ogwekei nakwo egento ekenene naende nabo Nyasaye aganetie tonyare gwekei tomorore buna omotongi bwense tomorore na Nyasaye na oboruoti bwaye bwonsi boikeranete ning'o ore omonene kobua gose naende esegi nekaraigo mwalimu ning'o omonene orochi Mariko eke nabo togasoma kianda 30-41 igekare goteba iga bakarwaria bagaeta gatigati ya Galili Yesu tancha omonto amanye ekiagera arenge kworokereria aborokigwa baye akabatebia ng'a omwana omwanya banto nkogenda are kobekwa ase amaboko abantu na barabwo na bamoite na ekero aitirwe na aboke nyuma ya matuko atatu korende tibamanya ring'ana riria bakairoka komoboria bagaika Kapernaum ekero arenge nyomba ime akababoria ninki mware koamereriania inchera bagakira ekiagera ekero barenge inchera bare koamererania barabwo ase barabwo ning'oro omonene kobua abandi agaikaransanse akarigereria baria 12 akabatebia omonto origeti koba oyo omonto origeti koba oyo bweritang'ani nabe oyo bwomoerio kobua bonsi omosomba obonsi akabogoria omwana akamobeka gatigati yabo akamoagata akabatebia onde bwensi oramwanche omwana oyo buna oyo ase erieta riane oyo onyanchire inche na oyo oranyanche inche tanyancheti inche korende ere oyo ontomete amina yani nanchire omaete getabu eki kia Mariko buna kere ekieng'e precise to the point amen ekieng'e yani kebwate chipoint chio mbora omanyete ebitabu binde ebigote ekero bikweresa amang'ana ayo igoro yo obanene obu noboko obu bwabo omaete ebikweresa naende bibwata amang'ana amange ngonyora nde buna Luka Luka and Matthew buna bigokwanera lakini aiga twararire ng'aboroki gwaba mbakari bwango koigwa mang'ana ng'ero batebirie igang'a omwana omwanya bantu oyo nomoire orare using the same words lakini abwate aga difference agasinini naende nkobaire orare omwana omwanya bantu nkobaire orare gosemba igwe bamanye egasi yaye lakini naende barabwo obogambi bwaye bakare gokwanera nobwense ng'omonto oyo nyotebire bono nkogenda are barusiri moyo agatotebiriri naende ototebiri bono iga tigagenda enye okogenda lakini ekero achire ng'ocha koba omonene kiagera omaete gati yabo buna ababekire iga
tana kobatenga ki oyo nero okobara Ah, inu aya no yokabere aya gokoreka aya Ah, gokoreka ah, omonto bweka bagwatane tresara yarenga koro ku Judas Judas. igo Correct. ebintu byonsi pina boro kiunande barere beye Igo. oyo nonyore ngetresara atari ari igoro yabo nere no arere bi Nabo igo. bonsi no bari bono bakari gona kwamirirani bono roche mbora amu imagine ingana Yakobo na Peter na James igo bakari na tanga intumburo maite na tuanchi tingutu Ngona gotoira ale nsemo. ngotoira ari ensema na na karabu na tuaroche igorari nintwe Tuaro. akona gutorange Nabo naenda bono Yohana agachia far ahead akabu mwanchete mono asa boro kiubo asa na roto gote bono especially buna Yohana ntoro chitogo tebigugo bono aboro kiwaba igo bana kwamirerani lakini Yesu gata geta bamanyenga gokorera Nyasaye wikabweke Nabo weke. Nyasaye wiko monene wikabweke wikabe buno omwana na ndo maito omwana igabwate ibintu ebingi omwana ari bwango kuigwa omwana akubwata bwango Akwabera bwango. akwabera no mogeche okomogeche abura kinendo bumusani yani ikina Yesu atagite batwara na kiakoretera omwana bosi bwaba mako batenga oyo tagete ko bomanene kuikabo omokoreri kuikeke kuikabo omoke abe buno omwana oyo kiagera omwana matoko kumarangere ngikwakore kumweke bibogo wani Mochwani na ndo matenga ki minyoka ngonde tere gontetu okari ko minyoka limo Nabo. atabwati maboriana ngai kona ntu aboro kigo na biga ne irito baigo ogweke yubona chinga kichiga na chibona ntutora barai tobwate totamate ngweke inkore una mati una Luka omate ebagotebanga abantu bense igo bako beka abantu bali bakora babuguri imisige emerito bayiyo lakini barabo batari kubuguri lakini Yesu ere gata kenga bweke bali obokorera aye nayo murai lakini bweke Nabo igo. ndio rabarai bamanyanga yuko barabuchi Amen. Wanchwa obwekeya negento kiengencho ande Yesu ngona gukirura samariko na igesongo bata humble yourself before the Lord, he will lift you up. Nekero gwekeyi ga ukoyumukirira igoro omonto omosera wo mubere ase omorero omosera wo mubere ase omorero ngosoma tukari Mariko kianda egetabu tukari kurigeri buya kiarengo mweli 8 wana tugochaka Mariko isana isato wana tugocha kianda tumachigo tugochiko yitabu kibono kianda wono 42 biekare goteba iga onde bwensi oragera oyomo bwaba abake abanyegenete akore ebibe anga mbuya kobwa ase omonto oria asungerwe orogena rogosia ase rigoti riaye na gotugutwa nyancha ime na onye okoboko kwao gokogera okore ebibe bonache okoboko mbuya gosoa ase obogima kore kerema kobwa kobana n'amaboko abere na kogenda ase omorero kare na kare oyo takorimeka omorero ase okare kare oyo takorimeka sorry bono nabono kare kore ase kebunge kenang'aki onde bwensi oragera oyo ndakore ebibe igo bono oyenga buna asungweki orogena arutu nyancha asungerwe na gotugutwa nyancha rigoti riaye asungerwe orogena na gotugutu nyancha na oyo onye okoboko kwao okogera okore ebibe konache na korutarari abatari ogende oigoro no korekerema kobwa oende ase omorero kare kare otakorimeka bono nakio ekebunge keke kare koeresa omonto omosera w'omobere ase omorero omwarimu omonto omosera omonto omosera n'omonto omuya omonto omuya ori complete oikeranete oino omonto omosera otabwati borema bonde lakini orai ase omorero kare na kare
inki yesa akari kwegeria iga akari kwegeria aborokiwa ababaye akobatebi egente getang'ani twarorire okwaneire omonto okogera abantu baye abake kiagera yateba abantu abake basire abantu aba abake ngitogokwanera n'abana igo tokare gokwanera abageni ase okwegera batarakina ase okwegera ing'aintu bari twabeire ororo twamba twarire okwegena torabarai gose onde bwensi obeire nonye na ekanisa lakini okinire okong'ire lakini okarekora abantu aba bogeka kobasirie kobarusia ase okwegena omonto oyu nababwekaine anga agakwa yani in short nabakare goteba igo lakini Yesu noyo ogoita Yesu noyo ogotoria igo ng'akare koroki obobe bwokora omonto korwa ase ekene gochia ase obusiri ekibe ekenene nakiakare kwegeria aborokigwa abana bari bamoigwete bamanye ng'aki omonto omoke gosoire ase okwegena iga akora obuya inti bono nkogara torari ono okonyora naende tokare koreta naende oyo ochire omoke naende tokomosiri tore ime naende Yesu ase nare omanyete timaeti gose ngochibosio ase akare kobatebi ng'a abafarisayo maete igo bakogenda barigia omonto oyomo bakomoreta bamokora mara 10 omobe kobua buna barabwo bari eki naki bono abanto tore amatuko aya ing'o omonto omwegeni ochire egento takomatena ebitina bire ekanisa nakogecha abanto ribaga riokomokini kemoika ase oboruti bwa kare na kare naende twarorire naende ngobegeria akare egento kende ing'onya koigwete ng'okoboko kwao nakwo okare kogenda kwaiba nakwo okogera kobutore korwa Yesu gatagete abantu basoe bare ebirema igoro bare ebirema yani Yesu egento atagete igatagete omanye ng'aki ogwenete komenya ayibu no omokeresi ebinto ebibe bitige ebinto ebiya bikore abantu abageni bachire begerie naende tobase korora ng'a nonya okoboko oko yani gagotumia buna twarorire Yesu igakare gotumia ebinto biri toroche ebinto biri tomanyete ng'a naende bono ekere akare kobatebi igo igamanyete ng'a ibabwenerete batige ebinto biri bakora onye komaete ng'a maybe ase obogima bwao egento gekogera gwakora ekebe maybe na ebirengereri biao okari korigeria bichende iga kwaigwa bobe gwasisimuka ekigetiga okona nacho okoboko kwao nagotu igo bancho abategereri nagekogechi Kristo ekero tokonyara koba buna nintu togouterera abanto gochia ase ogosira Kristo ogaganeti tobe abegenwa Kristo ogaganeti tokora ogwancha kwaye Kristo aganetie inche naye tobe nabu tokomoreka oborabu boria oboke bwatosoire ime yaito ekegera onde gakorigereri onyara korora oborabu konyora gose tari buna abarigani abo bachire abageni ase okwegena twanyara koba tokobaira ase chinchera chitari chindonge iga abanchu abategereri eresoni echume eye ekare igoro yokorokera amorokereri gwa Yesu mburaikio bareko aborokereri gubaye egakoba oborai ase obwororo ng'ora naende okorongeia abanto buna ekebungo twasomire kia omoeria muno omoiboria abatena ire na gochiese kwaru iga emineti omogaka oyo isogo ogotigire oseisa atagete na omanye na tancheti tabieyo tancheti gente eki gwakora tagiancheti genda korwa tobasa tinkorora omanyete omoibori tayora agotaita tageti akorore gaki ngoso agwanchete igo bono ase ogwancha naku Kristo agotora gocha ase koba omofano omuya muna aborokererigwa ba Kristo omonene tiga bakwe naende agendere koendera gotong'usa gokora omaya ase chingaki chionsi gwetire ase egete ria Yesu atomuya obakuna koegwa obonene mbuya mono ase obwaro obo mbuya mono ekiagera ekerenga kia echume eye kendete gotorokereriwa buna tokoba abegenu bao ase enchera endonge tobwatisi ekiagera abanyene ntokonyara obuya bwabo nyare gotoisana ekiatosaire oteganete omwana wa Yesu Kristo motori oito amen.